Nisoenggipa sakantikon rimchaksoenga da·al salni gitalgipa video-ona. Da·alo angni na·simangna uiatna ra·baenggipa video-de Garo Hills-o mai a·selba obostarang ong·angahachim an·ching sakantian uia aro ma·sia. Bangal aro Garorang adegita nanggrike Bangalrangko Bangladesh a·songchina rikalatna gita man·aha. Ia indake uamangko Bangladeshchina rikale galatani gisepon da·alo je A·chikrang Bangladesh-o songdong a·chapaengachim uamangkon apsan daken Meghalaya a·dokchina A·chikrangko rikale galaniko dakskaengaha ineba koborrango uiatanirangko niksona gita man·enga. Iani gimin anga na·simangna ia video-ko kan·dikbee ra·baenga aro un baksana saksa sakgni Bangladesh a·songo A·chikrang songdongpaengachim uamangko gipin jatni rikale galenggipa video-koba anga na·simangna mesokatgen. Na·simang sakantiba nikangna ba knangna gita man·aigen. Na·simang video-ko bon·e nibo aro bon·e niani ja·mano na·simangmara mai dake nika, na·simangni chanchianiko comment section-o comment ka·e aganjanabaniko dakatpabo. Da·alni video-de iarangsan, na·simangni ia video-ko chakchike nisoanina nisoenggipa sakantikon mitelbea. Da·o Bangladeshni A·chikrangko je gipin jatrangan rikale galatengachim, ia kan·dikgipa video-ni clips-ko chakchike niangpachina nisoenggipa sakantikon mol·molatenga. Ratan! একটা কথা বলি, এটা তো আমাদের সীমানা। হ্যাঁ, আপনারা খান। এখান দিয়ে আমরা করতে, হ্যাঁ, অবশ্যই। সমস্যা? সমস্যা? কোনো সমস্যা নাই। কোনো সমস্যা নাই। আপনার খাম নিতে বলছি। আপনার খাম নিতে বলছি, আপনি নেন নাই। না, আমি যে বলছিলাম যে আগে যেহেতু লাগানো হয়েছে। অখন আমরা কই থাকমু? এই বাচ্চা পোলাপান নিয়া, এই অসহায় নেলা, এই আমার গাছ গাছালি গুনা যে এই ব্যবহার যে করে গেল, যদি আমগরে যদি তিনজনে যদি টাইম মতন যদি করে গেল তো আমরা তাও মাইনা নিতাম। মাসুম তালুকদার খুব আগানে গুদা বিয়া বাই, এই মাসুক তালুকদারে এই সভাপতি গুহুর হেরা এরিয়া করে থয়ে গেল, তোমরা গাছ গাছালি না গায়, তোমরা থাকো, তোমরা বসত বাড়ি করো, এই বাচ্চা পান নিয়ে তোমরা সংসার করে খাও। এই কথা কইয়া আমগরে এরিয়া করে থয়ে গেল। এই সত্ত্বে যদি হেগর কথা যদি না মাইনা, এই যে আমগরে অখন আপনাগর সামনে যে কি করে থয়ে গেল।